Инал Лкаша аԥсуа ҭоурыхҭҵааҩ, аетнограф, алитератураҭҵааҩ, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор Шьалуа Денис-иԥа ииубилеитә рыцхә инамаданы Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара усбарҭа имҩаԥнагеит ашкол хәыҷқәа рыбжьара аицлабра. Аҭоурых абзиабара, адырра, ҭакԥхықәра змоу ҳәа сара сгәы иаанагоит ҳарҵаҩцәа аҭоурых рызҭо. Шәара шәаԥхьа исҳәарц сҭахуп, иҭабуп иахьатәи аконкурс ахәыҷқәа азыҟаҵара, даараӡа аџьабаа ду азыжәбеит ҳәа азыҳаԥхьаӡоит. Акомандақәа 17 ыҟан, иара аконкурс ахаҭа шанхеит етапкны. Актәи аетап аҿы акомандақәеи аӡбаҩцәеи еибадырит, авидеопрезентациақәа дырбеит. Аҩбатәи аетап ари интеллектуалтә еицлабран. Азҵаарақәа зегьы аҵарауаҩ Шьалуа Инал-иԥа иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи ирыдҳәалан. Ахԥатәи аҿы аԥсуа ҵасқәеи ақьабзқәеи аазырԥшуаз 2-3 минуҭ иҟаз ақәыргыламҭақәа аздырхиеит. Ажиури алахәылацәа ируаӡәк аҭоурыхрҵаҩы, Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара усбарҭа аспециалист хада Нона Ҳанагәыуԥҳа илҳәеит, ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа ушьҭа традициак ишаҩызахаз, есышықәса еиуеиԥшым атемақәа рыла ишымҩаԥырго. Иқәдыргылеит 2-3 минуҭ инаҭагӡаны аԥсуа ҵасқәа иадҳәалаз абас ақәгыларақәа. Уагьы нас ибзиаӡаны рхы аадырԥшит ахәыҷқәа, уазҿлымҳан, уӡырҩуан, даараӡа иаҳгәаԥхеит зегьы. Сгәы иаанагоит, ара иҟаз ҳасасцәагьы, ҳарҵаҩцәагьы ақәгыларақәагьы ргәаԥхеит. Ари даараӡа акрызҵазкуа усуп, избанзар аԥсуа ҵасқәа, ҳара аԥсуа қьабзқәа, ҵасқәа, атрадициақәа аурокқәа рҿгьы ҳалацәажәоит, иаҳҳәоит, избанзар мҳәашьа ҳамаӡам, Аԥсны аҭоурых ҳанахысуама, Урыстәыла аҭоурых ҳанахысуама, есымша ҿырԥшыгас иааҳгоит, ҳаналамцәажәо аҟаӡам. Актәи аҭыԥ ааннакылеит Аҟәатәи актәи абжьаратә школ, аҩбатәи аҭыԥ Аҟәатәи афбатәи ашкол, ахԥатәи Аҟәатәи алицеи-интернати 14-тәи ашколи. Милана Агырԥҳа, Данил Ханагәа, Аԥсуа телехәаԥшра.